Muy buenas tardes. Bienvenidos una vez más a Living Urbano Tango Contemporáneo. Señor Artime, ¿cómo anda, mi amigo? Buenas tardes. También como usted, amigo. Bueno. Dispuesto a seguir con la jauriada. Sí, señor, con el gran Rubén Juárez. Bueno, en el programa anterior habíamos pasado dos discos, ¿sí? Rubén Juárez del 80 y Convencernos. Y el bonus track era un tema más, no había algo diferencial, pero dejamos uno de los temas para el final y uno muy, muy conocido como es Como dos extraños, el tema de Contursi, ¿no es así? Sí, señor, y encima con el respaldo de Raúl Garelo. Exactamente. Esa orquesta, esos arreglos fantásticos que hace Garelo para resaltar la tarea del cantor. Bueno, para dar paso a este programa, que es un programa especial, y ya lo vamos a contar, no tiene nada que ver con un disco, pero sí es de esa época, vamos a dar las líneas de comunicación. Ahí vamos. Nuestra página de Facebook, Living Urbano Tango Contemporáneo. Por supuesto, nos pueden enviar un mail, como muchos de nuestros oyentes lo hacen, a livingurbanotango@gmail.com. Y por supuesto, nos pueden seguir en la página de YouTube. Muy bien, Carleto. Ahí es Living Urbano Tango Oficial. Y como les decimos en todos los programas, se pueden suscribir gratuitamente para ver y escuchar todos los programas que hemos hecho durante este año y los programas anteriores. Así que bueno, en Living Urbano Tango Oficial nos encuentran por YouTube. ¿Te parece que le vayamos dando un adelanto de lo que es el programa mientras Live Violentango se sigue escuchando? Vendría bien, ¿eh? Bueno, esto no es un disco, sino que es un programa que hizo Rubén Juárez en televisión en el año 1982. Con Garelo. Con Garelo y y un famoso locutor que presentaba. Exactamente, un conductor de el número uno. El número uno. Bueno, ahora termina la cortina y se lo comentamos completito. Bueno, y como bien dijiste, es el número uno. Ese programa se llamaba Juntos. Era por el canal oficial, me parece, ¿no? Exactamente. Y la conducción era de Antonio Carrizo, del Flaco, como le decía, y Liliana López Foresi. Este programa, no hay muchas imágenes. Hace unos años apareció un poco menos que medio programa, podríamos decir, en YouTube. Y eso lo vamos a tener, por supuesto. Pero con mi locura de aquellos años de seguirlo a Rubén, puse mi grabador en silencio en mi casa, o sea que lo disfruté, pero con un total silencio, y traté de grabar el audio. Y durante muchos años lo escuché y lo disfruté. Cuando vi estas imágenes, dije, bueno, algo hay de ese día, porque honestamente, Carlos, busqué contacto, gente que trabajaba en el canal, alguien que pudiera darme ese material y nunca lo conseguí. Bueno, no te olvides que alguien dijo no hace mucho que durante muchos años, por ejemplo, para filmar una carrera de caballos, por ahí borraban un reportaje a Borges, por ejemplo. Y esto ha pasado, bueno, no tengo ninguna duda. Por eso hay un montón de material que no está. No está porque lo taparon con otra cosa, porque como no tenían mucha plata para comprar más cinta, y dale que va, taparon. ¿Qué es Troilo? No, está bien. Ganó Yatasto, poné Yatasto y borramos Troilo. Sí. Y vos. Bueno, pero como yo tengo ese audio guardado, vamos a aprovechar y vamos a insertar imágenes con el audio y videos. Entonces vamos a trabajar poco, porque hay un locutor y hay una locutora. ¿Qué locutor? Entonces, vamos a ir mechando y poniendo de a dos temas, pero con la cronología como fue el programa en sí.
Maestro Carrizo, por favor, dé comienzo al programa. Señoras y señores, esto es entonces Juntos. ¿Cómo no hablar de Buenos Aires si es una forma de saber quién soy? Si es la única ciudad donde se puede estacionar el corazón a toda hora, cruzar el sol de contramano y en un baldío ver un show de grúa y topadora. Una ciudad donde siempre hay un lugar abierto y en cada bar una mesa donde arreglan el mundo los que quedaron despiertos. Una ciudad donde todos opinan y se forma una selección en cada esquina. ¿Cómo no hablar de Buenos Aires si es una forma de saber quién soy? Buenos Aires, donde quiera que te nombre una canción, nace un valle. Y en el medio del asfalto hay una flor, yo te encuentro apretando en un saguán el metejón. A la vuelta de un nostálgico salón, tras un baile de disfraz, pica y jazz, pálido adiós, y una luna que se pinta para entrar por el bar. Ciudad que se cuelga en los ojos de los que van llegando y se hace un nudo en el alma de los que la van dejando. Una ciudad que tiene tanto como tanto le pidan, angustia, soledad, piedad y cuento, un carnet de coqueta y los mil y un invento, una farmacia de turno el 24 a la noche, una pareja en coche, un domingo flaco y porteño, dos plateas para el cielo atendido por su dueño, un buzón, un balcón y una escalera para subirse a un sueño. Una ciudad donde se escucha decir a la gente, ¿qué haces? Tanto tiempo sin verte. ¡Qué suerte! ¿Venís a casa a comer? ¿Cómo no hablar de Buenos Aires si es una forma de saber quién soy? Una estrella va subiendo al todo hogar, piedra libre para un tango de cadita muy jovial. Yo te encuentro en el despertar de una estación y en la vereda intimidad de un ascensor, compartiendo la emoción por la final de una ciudad. ¿Cómo no hablar de Buenos Aires si es una forma de saber quién soy? Musarela de sedento y bodegón, tu corazón. Ahí tiene su gente aplaudiendo. ¿Qué dice Rubén? Bienvenido.
Está bien, bienvenido usted. Si yo no he estado tanto tiempo ausente. Es un lujo también. Bueno, es un lujo tenerlo usted aquí. Maestro. Maestro Garelo, muy buenas noches. Tengo todos sus discos. Venga, acérquese aquí. Raúl. Digo, le has cantado a la ciudad. Le han cantado a la ciudad. Buenas noches, señores profesores, ¿eh? A la ciudad. Pero la ciudad está llena de cosas. De cosas y de gente. Entonces, ¿por qué no la próxima canción, algo para los personajes de la ciudad, para los que habitamos la ciudad? Yo creo que este tema que voy a cantar ahora es un verdadero identikit del porteño, según Eladio Blázquez. Según Eladio Blázquez. Raúl, como dicen los que saben, al podio. Rubén, gracias. Qué pintón, ¿eh? Pobre bello. Eladio Blázquez. Hagamos un teorema de nuestra realidad. Perdamos todo el vento, la torre y el alfil. En este cachamiento de frente y de perfil. Como somos en cipleros, borrachones, compradores de buzones por querer en el amor. Como somos con tendencia al melodrama y entregamos en la trama por vivir en la ficción. Como somos, como un niño acobardado, con el andador gastado por temor a echarse a andar. Y en el fondo solidarios, más al fondo pilotarios, los más acá nos gusta hacer las leyes, después crear la trampa, tirando por la rampa las tangas a rendir, callar a voz en cuello y contestar bajito, prefabricando mitos para poder vivir. Nos gusta sobre todo comer a dos carrillos, rociando con tintillo la gris preocupación, y así acobunamos hacernos con unción el culto más sagrado a la vasta ocasión. Cipleros, bonachones, compradores de buzones por querer en el amor. Como somos, con tendencia al melodrama y enredarnos en la trama por vivir en la ficción tal. Como somos, como un niño acobardado, con el andador gastado por temor a echarse a andar. Chantas y en el fondo solidarios, más al fondo muy otarios y muy piolas más acá. Vamos que aprendamos por el todo de asumirnos como somos, o no somos nunca más. Hemos disfrutado de dos temas, con la presentación de Antonio Carrizo, con la charla junto al maestro Garelo, y uno, bueno, el primero de Chico Novarro, Cantata a Buenos Aires, y después de la gran Eladia Blázquez, Somos como somos. Y ahora vamos con un bloque dedicado a recordar la obra del gran Enrique Santos Discépolo. Y con la presentación de la conductora o la co-conductora del programa, Liliana López Foresi. Sin dudas puede sonar repetido decir que Enrique Santos Discépolo mantiene su vigencia hoy, que sus letras tienen tanta vigencia como en el momento que las escribió. Claro que también es una figura muy, muy polémica, como si en verdad la culpa de aquella vigencia fuera de Enrique Santos Discépolo. Pero además los rasgos de permanencia se refieren casi excluyentemente a dos elementos fundamentales, la belleza y el estilo. Y se notan tanto en Cambalache. A ver, Rubén Juárez, nuestra estrella de la noche, ¿qué nueva magia nos traes
con Enrique Santos Villépora. Porquería, ya lo sé. En el 506, en el 2000 también, que siempre ha habido chorros, maquiavelos y estafados, contentos y amargados, valores y dublés, pero que el siglo XX es un despliegue de maldad insolente, ya no hay quien lo niegue. Vivimos revolcados en un merengue y en un mismo lodo, todos manoseados. Hoy resulta que es lo mismo ser derecho que traidor. Ignorante, sabio, chorro, generoso o estafador, todo es igual, nada es mejor. Lo mismo un burro que un gran profesor. No hay plaza ni escalafón. Los inmorales nos han igualado. Si uno vive en la impostura y otros roban su ambición, da lo mismo que se cura, colchonero, rey de bastos, cara dura o polizón. Vivimos revolcados en un merengue y en un mismo lodo, todos manos ya. Qué delicia. No te dejé cantar, lo canté yo. Y se acordó la letra, ¿eh? Y me acordé, ¿viste? Tan poquito tiempo que trabajo y cómo me acuerdo, ¿eh? Qué rica. Bueno, dígame, y dime, contame, ¿qué estás haciendo tan bonito? Bueno, la intención de hacer es un recital, pero este es un momento que me he permitido, aparte del recital mío, para hacerle algunas preguntas que a lo mejor no le han hecho alguna vez. Por ejemplo, ¿se acuerda aquella anécdota tan graciosa que me contó en su casa? Esa cosa tan linda de París. Ah, cuando debutamos en París. Yo quiero que los señores oyentes, los televidentes, bueno, tengan la dicha que tuve yo en su casa de escuchar aquella cosa tan linda. Bueno, pero esa era una cosa dicha así en casa, no sé. Bueno, yo les voy a contar lo mismo. Debutamos en París y cuando, claro, abrieron las cortinas, hubo primero un actor francés que anunció que era Discépolo, quién era, cómo era. Entonces, Discépolo agradeció, también francés, hablaba bastante bien. Entonces dijo, bueno, amigos, amigas, como ustedes verán, yo no vengo en representación de las carnes argentinas. Porque él era flaquito, chiquito, era el momento. Y luego dijo, ustedes van a ver a una chica muy joven. Bueno, porque yo fui joven, ¿eh? No vayan a creer. Y una chica muy joven que canta muy bonito. Y van ustedes a ver qué maravilla de mujer. Bueno, pero no hagan caso porque esta maravilla es mi mujer. No hagan caso de lo que digo. Naturalmente que para presentar era un poquito un cómico porque todo lo que él hacía era un poco así, gracioso. Él vivía permanentemente de buen humor, ¿no es cierto? Sí, siempre. Al revés de los tangos. Yo digo una cosa, le hago una pregunta. ¿Usted se imagina ese Enrique Santos Discépolo cantando este tango que yo voy a cantar ahora, que seguramente estaba inspirado en usted? A ver, qué bonito. ¿Me permite? ¿Cuál es? Maestro, por favor. Vale. Por Dios que me has dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. El mare mágnum extrañar, me mira sin comprender, me ven perdiendo el carro de
este guapo que ayer jurara en la acción. ¿No ves que estoy entregado, bendecido y mareado a tu corazón? Te vi pasar bandeando altanera con un compás tan hondo y sensual, que no fue más quererte ni perder la fe, el coraje y ansia de guapear, no me has dejado ni el pecho en la oreja de aquel pasado manejo y feroz. Ya no me falta para completar más que la misa y darme y rezar. Ayer, por miedo a matarte, de pelear, me puse a correr. Me vi a la sombra, oh, final, pensé en no verte y temblé. Si yo que nunca flore, de noche angustiado me cierro a llorar. Que si por Dios que me ha dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. Te vi pasar tangueando altanera con un compás tan hondo y sensual, que no fue más que verte y perder la fe, el coraje y ansias de golpear. No me has dejado ni el pecho en la oreja de aquel pasado manejo y feroz. Ya no me falta pa' completar más que ir a misa y buscarme y rezar. La sorpresa que haya aparecido la esposa de Discépolo, no Tania, y ahí haciendo después una charla esas anécdotas que le contó a Rubén, y habíamos escuchado Cambalache por ella, y Malevaje por Rubén Juárez, acompañado por el maestro Raúl Garelo. Y ahora el bloque de dos temas, de homenaje a un gran músico de tango, como lo fue... Lo es y será para siempre Aníbal Troilo Pichuco. Y el pie de ingreso de Rubén y de la orquesta es por Antonio Carrizo. Y el alma está en Orsay. Che, bandoneón. Qué buen verso. Bueno, también es buen verso aquel que dice: Malena tiene pena de bandoneón. Extraño destino el de esta caja de música, inventada en tan lejanas tierras, tan extrañas a estos arrabales sudamericanos, ¿no? Este instrumento alemán, ¿quién lo habrá traído a Buenos Aires? Y aquí quedó anclado, como aquel porteño anclado en París, este se quedó anclado en Buenos Aires. Y aquí quedó, y fue el sueño de los muchachos de Buenos Aires. Y uno conoció tantos muchachos chacareros que estudiaban el bandoneón. Por ahí anda don Rafael Rossi, por ejemplo, que lo estudió con un método escrito en alemán que él nunca entendió. Bueno, pero algo aprendió ahí. El bandoneón, nacido quizá para acompañar funerales en Berlín, ¿no? Ahí tiene unas argollitas para llevarlo colgado, ¿no? Para las procesiones, seguramente. El bandoneón. Se enamoró de Buenos Aires y Buenos Aires de él. Qué noble ciudad. Es una ciudad capaz de hacer su instrumento preferido de un instrumento tan religioso, tan nocturno como el bandoneón. Qué honda y noble ciudad. Qué noble ciudad aquella, capaz de hacer de sus artistas populares su símbolo. Por ahí anda la sombra sonriente de Gardel. Se aparece a la vuelta de cada esquina.
Por ahí anda, nacida en el abasto, barrio hecho para trabajar de madrugada. Por ahí anda la figura gordita, la figura cajetilla y limpia, inteligente y cordial, fraterna, de aquel vaqueano de las madrugadas, que se llamó Aníbal Troilo, o Pocholito, o Pichuco, o el Dogor, o el Gordo. Y entonces digo, ¿qué puntería tiene la gente de esta ciudad, de mi ciudad, de su ciudad, de la ciudad de todos los argentinos? Porque eso es Buenos Aires, el federal cariño de los argentinos. ¿Qué puntería ha tenido para elegir a su gente, a sus ídolos? Gardel primero, después Pichuco. Y todo quizá por esta bendita caja que vino escondida en un barco que no sabía que le traía a los argentinos su voz, la voz. La voz de algo que todavía no había sido inventado y que se llamaba ya el tango, el fuelle de Pichuco. ¿Quién dijo que se fue si está volviendo? En el atardecer de cualquier barrio, en la esquina del bar que nunca duerme, en el deschave azul de los cigarros. ¿Quién dijo que se fue? Si noche a noche le anda sacando lustre a los estaños, transitando la pena del amigo que tal vez dejó de a pie algún desengaño. No se fue, ni se irá. Lo necesita la noche que él nos dio por darnos algo que nos sirviera para echar afuera estas ganas de andar tranqueando tangos. Vení, gordo, pasa. Que justamente de vos estoy hablando.
de tu vida, nada más. Es tan poco lo que falta para irme con la muerte. Ya mis ojos no han de verte nunca, nunca. Y si un día por mi culpa una lágrima vertiste, porque tanto me quisiste, sé que me perdonas. Sé que mucho me has querido, tanto, tanto como yo. Pero en cambio yo he sufrido mucho, mucho más que vos. No sé por qué te perdí, tampoco sé cuándo fue, pero a tu lado me sé toda mi vida. Y hoy que estás lejos de mí y has conseguido olvidar, soy un pasaje de tu vida, nada más. En este homenaje a Troilo, uno de sus tangos más reconocidos, por lo que significó el homenaje que hacían con él, fue Responso, que es lo que acabamos de escuchar por la gran orquesta de don Raúl Garelo. Y a continuación, Toda mi vida, otro tangazo de Troilo, esta vez con José María Contursi. En la voz de Rubén, ¿no? Porque el programa estaba dedicado a Rubén. Ahora vienen dos temas donde Rubén Juárez es el autor de la música y les dejo pendiente el autor de las letras. Se van a dar cuenta enseguida porque va a comenzar el primer tema ya con el audio y con una foto donde se anuncia. Y después va a haber algunas situaciones interesantes para que disfruten de la continuidad. Ayacucho y San Café, son las 4:10. El domingo se despierta de las manos sin querer. Un lejano transistor me contagia la ansiedad. Me descargan las tribunas sobre toda la ciudad. Son 2 cuadras nada más, 10 minutos para ver. Porque estamos a cierta altura tu figura aparecer. Fuera, no importa la humedad y la neblina, tu amor es un partido de primera y estoy adivinándote en la esquina. Qué pena que tu permiso dure hasta la noche, que solo soy un príncipe sin coche que va a robarle un gol tu corazón. Ayacucho
y Santa Fe, cigarrillo y otra vez, en invierno se le cuela en la zona para el revés, mientras tanto un referí llama al cinto y atención, preparadas las hinchadas van a dar iniciación, los dos nombres para más, la final es por tu amor. Ojalá que no suspendas por mal tiempo la función. Se pueda, ¿qué importa la humedad y la neblina? Tu amor es un partido de primera y estoy adivinando de la esquina. ¿Qué espera? Que tu permiso dure hasta la noche, que solo soy un príncipe sin coche, que va a robar de un gol tu corazón. Cuchi Santa Fe, cigarrillo y otra vez, el invierno se me cuela en la solapa del revés. Muchas gracias. Qué linda letra. ¿Le gusta? Parece que fuera mía. ¿Qué es acá? Y mira, estaba en casa. Sí. Buenas noches, maestro. ¿Cómo le va? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Estaba en casa y de repente te veo cantando Cantata Buenos Aires. Ah, estaba viendo el programa. Sí, estaba comiendo ahí unas aceitunas. Y en eso, en ese momento te veo y dije, bueno, el negro se manda el recital de canciones de Chico Novarro. Y por eso vine y justamente estabas cantando un tango que es mío ahora. No, con perdón, ese tango es mío. No. Se juega, ¿verdad? ¿Sí se juega? ¿De cantar? No, es mío. Es mío. ¿Está el maestro acá? Está el maestro. ¿Es suyo? Sí. No. ¿Cómo? No, no. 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 El arreglo es suyo. La idea es suya. La idea es mía. ¿Quién le llevó el tango? Sí. Pero ahora, no, momentito. No, no, si fuera tuyo no sería se juega, sería me juega. Me juego. Perdón, porque se juega. Se, me perdón, no se me jugó. Confundan, por favor, ¿se pusieron de acuerdo? No. Es mío. El asunto es así. El tango es mío. Es mío también. Hacemos eso. Hagan otra cosa. Miti, miti. ¿Está bien? El tango es tuyo. Pero, y tuyo también. Otra cosa. Hacemos otra cosa. Vamos a hacer otra cosa que, para variar, que sea de los dos. ¿Qué les parece? ¿Qué podría ser? No sé. ¿Qué pinta te has traído? Menos la comparsita, lo que quiera. Qué pinta, Dios mío. Y estaba así nomás en casa. Sí. Cuando quiera. ¿Qué se va? Bueno, no sé. Candombe puede ser, mirón, no sé. Puede ser lo que quiera. Estoy sorprendido con lo que hiciste. Estoy sorprendido. Bandoneón, tumbadora. ¿Algo tropical no? No, ¿cómo tropical? Algo nuestro. Lo que tú digas, yo lo sigo. Vamos a hacer un candombe. Candombe. Vamos a hacer el candombe nuestro. ¿Cómo se llama? Negro y plata. Negro. Negro por él, ¿no? Plata por lo que puso él. Serenata, luna y carbón, retumba que tumba y tumba, negrita linda mi corazón. Ya vienen los tamborines abriendo cancha en el callejón, brillando bajo la luna los dientes blancos como algodón. Aéreo, la noche me lo contó. Aéreo, María se enamoró del negro, una clara esperanza. Retumba como mi corazón. (Risa)
Escuchamos Se Juega y Candombe Negro y Plata. Estos dos temas de esta unión, Chico Novarro y Rubén Juárez. Y en el mismo, entre tema y tema, bueno, cuando Chico apareció cantando y después ese paso de comedia en el cual lo incluyeron al maestro Garelo. Y bueno, espero que les haya gustado. En este nuevo bloque de este programa Juntos, ahora sí tenemos algunos videos que se rescataron. Y vamos a escuchar tres temas juntos, que son temas criollos. Y están clásicos del repertorio de Gardel. Exactamente. Dos están acompañados por guitarra, comandadas por Juanjo Domínguez, y el tercero con la gran orquesta del maestro Raúl Garelo. Tropilla que monto de reservado, es de un pelo tordillo como mis años, y la yegua madrina más renegrida, más renegrida. Las penas que mi alma lleva escondida. Las espuelas que uso para mi floreo. Marambeando relucen mis zapateos, mis zapateos.
navajas ya no hincan, porque yo pienso, porque yo pienso. Cobarde el que hiere los indefensos. Y los bastos que pongo de cabecera, de cabecera. Cavilando me tiene la noche entera, la noche entera. Hasta que me sorprende la madrugada. La madrugada. Abrazado a quien llamo mis peores nada. A mi rancho le falta, y esto no es broma, y esto no es broma. Una china que sea muy querendona, muy querendona. Porque es triste vivir como quien dice, como quien dice. Una prenda que no acaricie. Que no acaricie. Criollita, decí que sí. Criollita, decí que sí, que ya no alumbra el lucero. Porque tus ojos que quiero ya no brillan para mí. Un pedacito de cielo es mi dicha y es mi antojo. Yo lo guardo escondido como un tesoro querido. El mechoncito de pelo que me ha amarrado a tu criollita, no digas nada. Criollita, no digas nada, si al viento doy mi lamento. Que la amargura que siento está en mi pecho clavada. Una florcita me diste y un beso yo te robé. Y nunca sabrás, chinita, todo el daño que me hiciste. Con el besito robado que aquella tarde perdí. Criollita, decí
sí que no. Criollita, de sí que no, que de tormento te muero. Porque tu boca de anhelo todo su fuego me dio. Dos angustias voy teniendo engarzadas en mi pecho, y voy llevando mal derecho las penas que voy sufriendo. Que si tu desdén me mata, tu amor me va con su viene un aire suave y fresco como caricia querida. Mientras yo el visayo negro cruzo la pampa dormida, siguiendo las tres marinas, y en una huella de amor va soñando el alma mía por esos campos de Dios. Tropa, tropa, ojo, por esos campos de Dios. Mi amor de recero conoce el camino, el viento, los pastos, el sol y el ombú. Saben que es rodaja que empuja el cariño. Cuando voy arreando al lado del sur, pegando la vuelta me siento dichoso. Las penas pasadas se quedan atrás y voy por la senda contento y deseoso de darte en un beso, mi amor, al llegar. Al mirar las tres marías que ya se van apagando, como son siempre mi guía, me avisan que estoy llegando. Vamos, ay, no huella, huella, que pronto amanecerá. Vamos, que allá está la estrella que alumbra mi soledad. Tropa, tropa, ojo, que alumbra mi soledad. Y amor de recelo conoce el camino, el viento, los pastos, el sol y el ombú. Saben que es rodaje que empuja el cariño. Cuando voy arreando pa'l lado del sur, pegando la vuelta me siento dichoso. Las penas pasadas se quedan atrás y voy por la senda contento y deseoso de darte un beso, mi amor, al llegar. Escuchamos y vimos La Tropilla, un viejo tema de Mario Pardo,
y Santiago Roca, dos próceres del folclore argentino. Criollita de Sí que Sí. Sí, de Gardel y Lepera. No y Amor de Recero, con la gran orquesta de Garelo. Galucci y Yarabí. Bueno, volvemos a los audios, ¿sí? Y vamos a escuchar dos tangos que Rubén cantó hasta su última etapa, como fueron Como dos extraños y Pasional. Me acobardó la soledad y el miedo enorme de morir lejos de ti. Que no me asoma de gritar sintiendo junto a mí la voluntad de la realidad. Corazón me suplicó que te buscara y que le diera su querer. Me lo pedí en el corazón y entonces te busqué, creyéndote mi salvación. Y ahora que estoy frente a ti, parecemos ya ver dos extraños, lesión que por fin aprendí. No cosa los años, angustia de saber, muestra ya la ilusión y la fe, pero si me ven lagrimear, los recuerdos me han hecho mal. Palideció la luz del sol al escucharte fríamente confesar. Fue tan distinto nuestro amor, duele comprobar que todo terminó. Qué gran error volver a ver para llevarme destrozado el corazón. Fantasmas al dormir, burlándose de mí, la duda de este nuevo ayer. Y ahora que estoy frente a ti, parecemos saber dos extraños, lección que por fin aprendí. Como cambian las cosas, los daños, angustia de saber, muerta ya. Estado de ánimo que seguramente alguna vez nos ha tocado vivir. No sabes tus besos que queman, tus labios que embriagan y que torturan mi razón. Sé que nunca más podré arrancar del pecho este querer. Abrazador de mi cielo, te adoro cuando estás y te amo mucho más cuando estás lejos de mí. Te amo.
miedo de perderte, de pensar que no es verte, porque esta duda brutal, porque me habré de sangrar. Si en cada beso te siento desmayar, sin embargo me atormento, porque la sangre te llevo y a cada instante febril y amante. Quiero tus labios de perderte, de pensar que no es verte, porque esta duda brutal, porque me habré de sangrar, si en cada beso te siento desmayar, sin embargo te atormento. Besarte, siento así, estás clavada en mí como un puñal en la carne, y a mi mente impasional, llenado de ansiedad, quiero el plato para. Como dos extraños. Clásico tango de Laurence y Contursi, y Pasional, otro clásico del repertorio de Rubén, de Soto y Caldara. Bueno, y el bloque final, Carlos, hoy con dos clásicos, ¿no? Porque uno sí era un clásico de una etapa, y el otro un tema nuevo para la época, que fue el primer tango que grabó Rubén. Entonces, vamos a ver y a escuchar. Para vos, Canilla, de Julio Gutiérrez Martín y Horacio Quintana, y Tres Amigos, de Enrique Cadícamo. El Canillita es un verdadero símbolo ciudadano. Y yo vivo a cada uno de ellos, invocando los duendes del recuerdo que me llevan de la mano a una vieja parada de diarios allá en una esquina del barrio. Y allí me veo, pantaloncito remendado, rodillas sucias, más gorrión que nunca. Porque gracias a Dios, yo también fui canilla. Y digo gracias a Dios, porque serlo me permitió conservarme limpio por dentro y prolongar en tango aquel pregón que acompañaba mi laburo de purrete. Manos laburantas moldearon tu arcilla, mezcla vinagrera de obrero y gorrión. Quien nace de arriero morirá canilla, cumpliendo en su vida la ley del pregón. Por vos Buenos Aires se despierta al alba, colgando en el aire sus trapos al sol. Sos el estribillo de un tango que arranca allá entre las teclas de un redecidor. Canilla, quien peina canas de arieras, habrá soñado 100 quimeras que el tiempo hizo mil astillas. Canilla,
peleando la vida a gritos, ganaste un kilo de amigos que hoy tu parada caudilla. Hermano, la noche me dio un barato pa' estar en tu esquina un rato y evocar con tu pregón una leyenda sencilla que cuenta como a un canilla la vida lo hizo gorrión. Anda siempre un tango, hijo de la noche que se arriba a vos, porque saben fija que tiene un hermano en todos los sitios donde hay un pregón. Hermano, la noche me dio un barato para estar en tu esquina un rato y evocar con tu pregón una leyenda sencilla que cuenta como un canilla la vida lo hizo corrió. De mis páginas vividas siempre llevo un buen recuerdo. Mi emoción no las olvida, pasa el tiempo y más me acuerdo. Tres amigos siempre fuimos en aquella juventud. Era el trío más mentado que pudo haber caminado por esas calles del sur. ¿Dónde andarás, Alto Alcina? ¿Dónde andarás, Almaceda? Yo los espero en la esquina de Suárez y de Cochea. Ninguno acude a visita ya. Mi vida toma el desvío. Hoy la guardia vieja me grita, ¿quién ha despertado ese tío? Pero yo igual lo recuerdo, mis dos amigos de ayer. Una noche allá en Portones me salvaron de la muerte. Nunca faltan encontrones cuando pobre se divierte. Otra vez allá en Barraca esa deuda les pagué. Siempre juntos nos veían, esta amistad nos tenía atado bien y a los tres. ¿Dónde andarás, Pancho Alcina? ¿Dónde andarás, Balmaceda? Yo los espero en la esquina de Suárez y de Cochea. Uno acude a visita ya, mi vida toma el desvío. Hoy la guardia vieja me grita, ¿quién ha dispersado ese trío? Pero yo igual lo recuerdo, estos amigos de ayer.
como han visto y disfrutado, para vos, Canilla, con ese comienzo, con un Canillita, con imágenes de Buenos Aires, de Gutiérrez, Martín y Horacio Quintana, y Tres Amigos, un clásico de la década del 40, de música y letra de Enrique Cadícamo. Bueno, Carlos, creo que le mostramos todo este programa, con imágenes y con sonido, y hay un bonus track, por supuesto, del final real del programa, pero se lo vamos a dejar de incógnita como todos los... Que lo vean el programa y la semana que viene le... Lo presentamos. Gracias por todo, Carlos. Igualmente, gracias por traerme. ¡Salute! Nos vamos del tango, digo, pienso, sugiero nomás, porque ¿quién se va del tango? Está bien eso, irse del tango, como quien se va de la noche, ¿no? Pero se queda. ¿Cómo le va? ¿Qué dice? La hemos pasado bien. Muy bien, extraordinariamente. Y nos quedan imágenes de Buenos Aires. Estoy imaginando que está muy de tango. Usted está tan, es morena, tiene una piel nocturna, sí, también, es el vestido negro. Creo que aunque no haya intención de estar de tango, una viene de tango. Claro. ¿Tiene pena de bandoneón? Usted es una pregunta, ¿no? No tengo pena de bandoneón. No tiene pena de bandoneón. Porque Malena, usted sabe. No, pero yo... Pero usted es Liliana, ¿no? Liliana canta el tango. Bueno, nos vamos. Recordamos a la gente que ha estado con nosotros en este extraordinario programa, en este recital de Rubén. En este recital de Rubén Juárez, sí, han estado Chico Novarro, Tania, la maravillosa y queridísima Tania, la orquesta de Raúl Garello, esa formidable orquesta, y el ballet de Juan Carlos Copes y María Nieves. Y le agrego una cosa, que me sugiere que las espectadoras deben haber estado fascinadas esta hora y media. ¿Te ha visto? Rubén Juárez, muy bien. Chico Novarro, muy bien. Raúl Garello, muy bien. Y Juan Carlos Copes también. Sí, así que agradecidísima. Bueno, pero esto para los hombres. Las chicas del ballet de Copes, excelentemente bien. Nos repartimos las cosas. Y usted además. Entonces juntos le decimos a toda la gente gracias y buenas noches. Hasta el martes. Porque ahora viene el tango. Para salir del tango hay que entrar al tango. Y aquí está Rubén. Rubén y Buenos Aires. Y la calle Corrientes de Buenos Aires. Gracias, buenas noches. Buenas noches, gracias. Damas y caballeros. Música, maestro. Soy un payaso que no pintó Picasso y Sarrazani, el gran Tiani, jamás vieron. No tengo traje de volado, ni rataplán, ni galerita, ni botonazos de fulgurante, ni regadera. Solo sé un chiste mediocre y mejor no lo supiera. Mi vida. Soy un payaso y si hace falta, soy el oso, el Tony, el Pony, el acomodador, el director de pista, el dentista del elefante y el tragafuego. ¿Por qué soy un circo entero? Porque vos estás tan triste, amigo del alma. Hoy soy un circo, hermano mío, soy un circo. Seca tu llanto en la melena del león. Después vestite con mi frac de pajaritos, que Quijote y Buster Keaton nos esperan en el hall. En mi circo todo está color relincho, colga en los cuernos de la luna tu rencor. Si un gran bolsillo de payaso es el destino, vos entera que yo te pinto de aspirina el machucón. También la ternura de un bello fracaso me vive en la tragedia griega de vivir. Como un revolcón de fiera rota sufre aquel que más amó y lo revive el propio amor para insistir. ¡Qué serio me puse! Payaso diplomazo, se encienden las luces. Vení por aquí que ya están sentados nuestros invitados, mientras la bandita lo recibe así. En aquel palco con pinta fina pero un poco presumidos distingo a tus perdones. Usan cornetillas para sordo, ¿no es cierto? Porque perdonan, pero no olvidan, ¿eh? Veo a tu soledad en la platea.
tus culpas no ha llegado, che, o no tenés. Y acaban de llenar los tablones de la Popular tus buenos recuerdos, tus lindos amores. Tal vez le des mejores ubicaciones para próximas funciones, ¿verdad? Soy un circo, hermano mío. Soy un circo. Se va la noche con su capa de satén, sembrando un mágico alboroto de cariño, al notar que ha sonreído con un poco de niñez. Y al final, cuando mi circo esté vacío, la muerte hará su viejo número sin red. Vos templarás por el milagro de estar vivo, con el alma en equilibrio sobre un lirio de papel. Y ahora que estás de esperanza y arriba del trapecio danza la aurora niña, nada por aquí, nada por allá. De pico y voltereta mi circo ya se va, con sueños de poeta y el canto fraternal. ¡Adiós! ¡Adiós, hermano mío! ¡Adiós! Mi circo ya se va, mi circo ya se va. Damas y caballeros, mi circo ya se fue.